What is the meaning of education? Educationor maáni ki? Eéñte toó educationor maáni hoitó saidde óile mora dhemakoré zinda gorón. Mora dhemakoré kiyólla zinda gorír, eén hoiyé dé hotá yían buzíballa gorí educationor mazé nouwá letter asé. Nouwá letter ínor zodi añára maáni zodi cúndor gorí buzí faijjí dé óile añáráttu asan óibo educationor maáni ki dé yían fura saf gorí buzíballa gorí óre. Toi aijjar video gán mazé aññí kucíc goríyum ki onoráre ei nouwá letter ínor maánire cúndor gorí buzáiballa gorí óre. Étolla gorí hár uggúa báiye video gán cúruttu lóti loiyóre ahér foijjonto saibá buli aññí acá gorír. Aijjar video gán cúru no goríbar agottú onoráre ekkán hotá hoibálla saiyum aññí. Añár uggúa ódode fuaye comment goijjíl, comment gán yían mazé onoráre diyé, "What is the meaning of education?" Educationor maáni ki fusár loiyé dé. Étolla gorí aijja hás gorí video ibá banai zade. Yíanor fúañti fúañti añáre bicí fuañti comment goijjé, ekkán diyar no, boóut dóronor topic loi alok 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 topic loi comment goijjé. Kintu aññí eçé comment bicí goillé yó, age fisé ódde óile yó juab mazé honikka naras no óiyo. Aññí endilla gorí comment yíanottú basí dé, doccúa maincólla bála óibo né no óibo, aññí video ibá zodi banai didde óile, yían saiyóre video banai dé, étolla gorí óre. Toi onorá yá comment goríbar agottú ekká gorí báfiyum dé ki añára comment gánor sual gánor juab gorí dé óile hoó maincólla faida óibo, yían saiyum. Ar zodi onottú zodi single kessú privately ekkán buzíte mone hoó dé óile one añár Instagram zo, Instagram mazé follow goró, aññí hámaka onoré eçé juab dibálla dó ar eçé hotá hoibálla kucíc goríyum. Toi agor dór óde óde onoráre ekkán aijja sual comment mazé fusár loi faribá, onottú next topic mazé kiyór video bana foribó dé yían. Toi fúañti fúañti video gán hámaka like, comment, share gorí diyo, ar channel mazé noya así dé óile channel gán hámaka subscribe gorí diyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aññí óilam dé MS Belal. Aijjar video gán mazé añára discussion gorí dé óile educationor maáni ki. Foóila cúruttu educationor mazé nouwá letter asé, nouwá húruf asé. Ér bútore foóila cúrur húruf óilde E. E r full form óilde energy. Yá energyr maáni ki? Energyr maáni añára enno honí, añáttu fua ibáttu hondilla bol asé, fua ibáttu hondilla bol, bicí takot wala, bicí bol wala, endilla no honí, yíanoré hoó dé energy. Aññí onoráre ekkán example diyóre buzáibálla kucíc goríyum. Añáráttu góror mazé sóñi gas asé, onorá tó bekkúne sinó falla. Sóñi gas, diyán sóñi gas lagaiyí, ekkánor mazé bicí bol asé, ar ekkánor mazé ek fiçi uddá bol nái. Ziyán bol asé, yían torutaza óiyore, háil óiyore, bicí gorí sóñi toi dóre. Endilla no né, óde añárar eçé yó bol táke dé óile. Toi yá yó same edilla situation, edilla hotá, añárar community mazé hodún fuañtittu education asé, ar hodún fuañtittu education nái. Zetaráttu education asé, etaráttu yían ekkán óilde etarar bol. Etara háil óiyore, torutaza óiyore, toratori toratori uçíyore, yíanoré maincé bicí ki goré, zotton goré, fosón goré. Same edilla hotá, ziyán háil gas bointo mone hoó né, education foille háil gas boni faribá, no dé óile mora gasor dór. Endilla number 2 mazé asé D. D r full form óilde óile discipline. Discipline óilde añárar hotár mazé añára bekkúne discipline en hoiyóre estemal gorí. Discipline or maáni yían dé ki, zendilla niki honó ekkán cizor rule asé, rule yían mozin solon. Example onor mazé buzáibálla saidde óile duwá football team, dinuwá football team or mazé match or mazé zar. Ér bútore hodún ki diyé, one ar zonor mari no faribá, endilla hoiyóre hodún rule ókkol no dé né, ei bek lama zaiyóre kéla no faribá, zodde óile mehénnot óibo, endilla endilla hodún ciz no dé né añárar eçé. Ei ciz ínoré hoó dé discipline. Toi ín rule ínoré no báñgiyóre discipline or sáte kéla dé, yíanoré hoó dé fua. Toi zetará train goijjé manúic asé, etará óilde discipline zani faribó. Ar ziín niki ar train goijjé manúic táibo, fuain táibo, etaráttu discipline hoó dé yían ki buzíte muckil ói zaibó. Toi same edilla, ziín añárar community mazé añára fonná foijjé dé fuain asé, fonná forar dé fuain asé, fonná foriyóre ki goijjé dé asé, etarar bútore táibo discipline yían, yían kiyólla school or mazé discipline yían cíka dé tolla gorí óre. Ar ziín niki óre school ot madrasat no zade endilla maincóttu zodi one discipline yíanor babote fusár lodde óile etara zanibo né. Etolla gorí education foron gán zoruri dé, rule ókkol buzíballa gorí óre. Endilla añáráttu number 3 mazé asé óilde U, U r full form óilde óile unity. Unity r maáni óilde bekkún sollukot tákon, bekkúnoré milmilat gorí rakón. Zendilla niki simple hotá mazé aññí onoráre example di buzái saidde óile, zendilla añára mosjidor mazé zaile dhoóñr, honnúa tuañgor, honnúa gorif, honó kessú nái, sin foriso nái. Eçé bekkún edilla. Endilla bekkún edilla óiyore milmilat óiyore tákon, yíanoré hoó dé unity. Toi unity yían añára etukkúne buzí faijjum, zetukkúne mazé aññí school ottu education fonná hoó dé yíanoré foriyum, toi baade buzím. Zendilla niki madrasar mazé, mottob mazé, endilla ezzohana ókkolor mazé, endilla school ókkolor mazé, bekkúnor mazé cíka dé sirif yían. Toi añárar community zibá asé, íba kiyólla añára unity ói no farir, en hoilé sirif ekkán homi ói giyé dé, elomor homi. Añárar fuaindóttu bicí hom elomot asé, ziyán niki óre añárar bútore lager, añára yíanoré buzí no farir. Keéngorí unity goríyum dé, ar unity gorí táki dé óile hoddúr faida gunári ín añára no buzír. Etolla gorí unity ói no farir. Etolla gorí hás gorí añárar community ttu education foron gán bicí zoruri, mala fua ók, morot fua ók, hár uggúa fuaindóttu. Añáráttu nombor 4 ammár asé C, C r full form ódde óile confidence. Confidence mani, confidence or mani yián de ki, one ekkán, hono ekkán ham goittó zor, ham goittó zaibar agottú ekkán nize añára dilor dile no bani niya. Endilla nizor dil ziyán bol asé, cókti asé, yiánoré aró dui gunna baráiyoré, baniyoré, zon confidence loiyoré, yiánoré hoóde añára confidence. Yiánor mani óilde ki confidence. Te confidence yiánoré buzíbolla, confidence nizor bútore zoma óibolla bóli ekkán córot táke de ki hámica elóm. Ze fuattú elóm tákibo, ete confidence haré hoóde, confidence yiánoré keéngori zomaibo de, yián dhac gorí nizor dilor mazé aní faribó, yián nizoré nize mehsús gorá faribó. Kiyólla hoilé madrasa mazé, iskul mazé, kolejot mazé, hár ekkán zaga mazé sirif e cizgín cíka de. Etolla bóli añára hár uggúa fuaindóttu elóm foron gán zoruri, ar gura gura fuain zetará asé, etararé cúruttu lóti elóm foron gán zoruri madrasat mazé. Tóile añáráttu ódode nombor 5 ammár asé óilde A, A r full form ódde óile aim. Aim or mani ódde óile hono ekkán ciz añáráttu ziyán eto similarity ar dhoilla goal onnán. Ziyán ekkán añára goal banai, yián ódde similarity. Zendilla niki óre añí entú zaiyoré, Amerika zaiyoré ki hamaiyúm, thiañ hamaiyúm. Añí ehón yiántu así de, yiántu zaiyoré, Amerika zaiyoré ki goijjúm, iskul foriyúm, kolej foriyúm. Endilla ekkán ziyán ekkán añára goal no banai, aim banai, yiánoré hoóde aim. Aim yián banaibolla etukkún onoré modot goríbo, zetukkún ammár onor bútore education tákibo, hono uggúa fuar bútore, fua ibáre aim yián anti nizor bútore dhac gorí apply goittí óde modot goríbo education. Tóile añáráttu nombor 6 ammár asé óilde T, T r full form ódde óile talent. Talent ódode, talent mani yián de ki onoráre example diyoré añí buzáiyum, buzíbolla kucíc goríyo one ódode. Zendilla niki 10 fua asé, 10 fua bútore uggúa fua beci talented. Uggúa fua endilla talented, ete beci bol kélai fare, ete beci fonná mare barik, ekkán hár ekkán ciz. Endilla Allah taalaye hár ekzonor ekkán ekkán demak diye. Kintu ere bútore ekzonor bútore ekkán ekkán speciality diye Allaye, hámaka diye hár ekzonor bútore ekkán ekkán. Te yiánoré nelaití ekkán córot asé, yián óilde elóm. Elóm tákodde óile onor ziyán nizor bútore talent asé, yiánoré one dhac gorí nelai farer. Ar hodún fuain endilla asé de ki ódode elóm sára nelai félai farer. Kintu zendilla niki football kéla, endilla kélkut asé, inoré nelai félai farer without elóm sára, without education sára. In education sára neladde no. Ódode zibá uggúa train goradde mastor asé, zibá uggúa sar asé, training gora, training dede mastor. Ibá ódode elóm fori baade in hásil goríyoré onoré cíkadde. Te totally hotá óilde education or zorurot añáráttu. Etolla bóli hár ek mikká saitó sódde óile onottú education or zorurot. Etolla madrasat, iskulot mazé añárar fuaindóre nize wácce táki óile fonná foron gán zoruri. Endilla nombor 7 ammár asé óilde I. I r full form ódde óile interest. Interest mani añí ekkán hono ekkán ham gorír, ham yián nizor bútore ekkán ziyán ham goróde ekkán cahat nái, cahat yiánoré dui gunna baráiyoré yiánoré beci goríyoré gorón gán óilde interest. Yiánoré hoóde añára ki hoóde? Interest. Interest hono ekkán cizoré interest yián ódode buzíte añáráttu córot asé óilde education. Zendilla niki one ofisor mazé ham gorór, ofisor mazé foila cúruttu join óiye de, uggúa ki normal uggúa employee hísafe ré. Te one zodi óre yián faida di hoóde, one zodi cúndor gorí diyan lagaiyóre ham yián goródde óile kiyólla interest goríyoré, bála goríyoré, nizor diyan, ziyán ekkán nizor 100% asé yián diyoré gorídde óile kiyólla hoddin baade añára uggúa ki boni zaiyum, supervisor bonile boni fari. Yáto bái yáttu aró ór post ot zai fari, kintu yián interest yián faida di ki de hálla goríyoré ki gorí de añára interest lagai ham gorí de. Te yiánoré hoóde interest. Ódode yián córot ódode elóm. Endilla añáráttu nombor 8 ammár asé óilde O, O r full form ódde óile opportunity. Opportunity hono ekkán cizor moka fon. Example, onorá 10 fua ki ót giyó, interview dite giyó, ere bútore duwá fuaré ki goijjé, select goijjé. Kiyólla select goijjé de? Ete yián ekkán ki faiyé de? Opportunity faiyé de. Etar bútore kessú na kessú talent asé de, etolla goríyoré ki faiyé de? Yián ete ekkán moka faiyé de. Yiánoré hoóde añára opportunity. Opportunity yián faibolla ódode ekkán córot táke de ki hámica saiyó onorá beci dhok liyóre 99% endilla córot táke de ki elóm. Onor zodi elóm táke de óile, onor bútore kessú talent táke de óile, onoré moka yián onor átor mazé lage de, ar na noóile no lage. Etolla bóli noni añárar community mazé zedukkún without uneducated manúic así, añára zin elóm sára así, ítara ki ói zargói de, ham sára boni giyói de, sirif yiánolla bóli. Etolla bóli fonná foron gán zoruri de. Hámica zeçé zaiba zone onolla fonná to education to córot táibo de táibo. Etolla bóli añáráttu education foron gán beci zoruri. Añáráttu nombor 9 ammár asé óilde N. N or full form ódde óile nationality. Nationality mani hono ekkán decór nagoriti ola, hono ekkán decór uggúa decitta bonon, yiánoré hoóde nationality. Te yiántu ekkán hotá añí onoráre share goríbolla saidde, hoibólla saidde, dilor mazé beci laiggé hísafe ré. Te añára Bormar mazé zormo óiyore, Bormar mazé tákiyore, añára kiyólla Bormar decitta boni no farir, añáráre kiyólla Bormar sorkare yián hoiyore duñrai faijje? Sirif ekkán córot, ekkán problem yián accíl de ki añárar bútore, añára zin niki óre bura buri, añárar tor, añárar dada, añárar fordada accíl, etarattu ekkán ciz homanor zoriya, elóm homanor zoriya, añárattu aij foijjonto, aijja foijjonto, eçe foijjonto aá foijjonto, sirif elómor zoriya. Sirif elómor zoriya. Bicí afsosor sáte hoó forede hotá iín añáráttu. Ónora sai faribá, oinno decóitta koum loiyóre, oinno decór community, Musolman community oinno decót asé, étara loiyóre añárar community loiyóre hoddúr bec kom. Bicí antargot, bicí bec kom, en hoilé sirif ki education or mazé homonor zoriya. Étolla bóli hoiyóre añáráttu añárar decóre hásil goríbolla, añárar decóitta boni faribólla, añáráttu agottú elóm foróngan zoruri. Hár ek góror mazé, hár uggúa malafua morotfuare elóm foróngan bicí zoruri, zoruri. Aijjar video óilde eddúr. Aijjar video mazé ziín nuwan hotá hoiyí, iín bekkúnore milaiyóre bonede education. Education mani sirif ekkán elóm yían no. Education or mani óilde edún zetuán nuwan hotá hoiyí, iín bekkúnore zodi miladde óile, toi baade education de. Yíanor fúañti fúañti arekkán hotá yían buzáibolla cesta goijjí de ki ónorare aññí. Óne zodi e hotáginore buzí loiyóre, ónor cóñço báiyoré, ónor fuaindóre, óne zodi buzái faijjó de óile, ónottú étarare fonná foráibolla, fonná foitté hoibolla hoiyóre mara no foribó, fiça no foribó. Ete zodi mani buijjó de óile, ete oneggán étar gín ete ki goríbo? Fonnáre dáp goríyóre, monor sáte foribó. Ar yíanor fúañti fúañti óne zodi maa baf de zodi ónora maa baf de zodi hotá iínore zodi buzí faijjó de óile, ónottú ki óibo? Asan óibo. Ónor fua uggúare fonná de feçáti, fonná mazé zaile añár fua uggúa hondilla óibo de, hondilla ki faibo de, en hoiyóre iín bekkún buzíti asan óibo bolla bóli hoiyóre aññí e video ibáre banaiyí de, edún lamba goríyóre, edún hoctho gorí buzáiyi de. Ónorattú zodi honó sual táke aró eçé buzí no faro de óile, añáre hámaká comment box or mazé zanai faribá. Incállah kucíc goijjúm ónorare reply dibolla bóli hoiyóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. See you in the next video.